Hola, hola, ¿cómo estamos? Espero que se encuentren bien, gozando a su familia. Buenos días, muy buenas tardes, muy buenas noches, buenas madrugadas, porque a veces no podemos dormir porque roncamos mucho, ¿verdad? Estamos en la noche que no podemos dormir con los ronquidos. Pues te tengo muy buenas noticias, te tengo muy buenas noticias. Y para seguir con este bonito video, esta hermosa mezcla que te voy a dar, me voy a poner Pixie Azul, uno de los aceites que me encantan porque el Pixie Azul es un aceite muy potente que te eleva a tu frecuencia cuando andas cabizbaja, cuando andas triste. Pixie Azul es uno de mis favoritos que yo lo uso mucho, me encanta esto a mí. Es la reactivación del aceite, que lo pongo en mi mano y lo reactivo. Siempre les he dicho que la reactivación por el lado límbico es lo mejor que pueda. Para mí, siempre me gusta mucho así. Inhalando y exhalando, inhalando y exhalando. ¿Por qué lo hago? Porque me siento con la pila media baja y es normal. Son días nublados, los días nublados a veces nos ponen medias pensativas, ¿no? Y entre no nos vayamos más allá, no pasa nada, somos seres humanos, sensibles, tenemos derecho a ponernos tristes, tenemos derecho a ponernos alegres, tenemos derecho a llorar, a todo tenemos derecho, ¿no? Por eso Dios nos hizo seres humanos, ¿verdad? Pero lo que sí no tolero son yo los ronquidos. Ay, mamacita, no sé a ustedes cómo les vaya con los ronquidos, pues esta es mi receta el día de hoy. Dile adiós a los ronquidos para que dejes dormir al que duerme al lado tuyo, tu hijo, tu hija, tu esposa, o lo que sea, dijo otro, no, lo que sea. Pero va, esta mezcla que te voy a dar, va en el difusor. En el difusor, aquí lo vas a mezclar. Miren qué chula de difusor, este me encanta, es de cerámica. Acuérdense que todos los difusores de John Living son ultrasónicos, y este difusor ultrasónico, en este vamos a hacer la mezcla, o en el difusor que tengas, son 5 difusores que hay en John Living, 6 con este. Ahí le vas a echar la mezcla que tú quieras. Ahí te va, son 10 gotas de naranja. Saben que la naranja, aparte de cítrico, es relajante. La naranja se recomienda también para los masajes. Son 10 gotas de naranja, 10 gotas de lavanda, la navaja suiza de John Living. Te duerme bien rico, pero es muy versátil, te sirve para muchas cosas. Y 5 gotas de estresa, güey. A dormir toda la noche sin estar roncando y vas a dormir bien rico. Aquí te dejo esta recetita preciosa, ojalá y te haya gustado y nos vemos en el siguiente video. Bye bye.